Сайыҥҥы саймаархай күммүт күлүмүрдэс сардаҥатынан уһуктан, тулалыыр эйгэҕитин күнүнэн уонна сылааһынан толорун күндү көрөөччүлэрбит сырдыгынан сыдьаайар күҥҥэ сыламнаан үөрэн-көтөн уһуктун бүгүн от ыйын тохсус күнэ нэдиэлэ күнэ оптуорунньук ол эбэтэр ханыы күн күндү көрөөччүлэрбит бэҕэһээҥҥи күнтэн үөрэнэн бүгүҥҥү күнтэн тирэнэн сарсыҥҥы күнү түстүүр сарсыарданан эҕэрдэ оттон сайыҥҥы сылааспыт куйааспыт сытыылаан турар кэмигэр өрөспүүбүлүкэбит килбэйэр киинигэр итиэннэ араас улуустарыгар бу күммүт-дьылбыт туруга хайдах эбитий истэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 14, күнүс 29, илин эҥэр улуустарга 16, 27, соҕуруу улуустарга 14, 25, Бүлүү бөлөх улуустарга 20, Өлүөнэ алын тардыытынан 18, 27, арҕаа улуустарга 17, 25, Халыман Дигир улуустарга 9, 19, Дьааҥыга 14, 20, Хотугулуу арҕаа улуустарга 12, 24. Онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 градус сылаас, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох, сөкүүндэҕэ күнүһүн 28-30 градус буолара сабаҕаланар. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан дьэ харсыарда уһуктаат хас биирдии киһи саҥаны билиэн, көрүөн, истиэн наһаа баҕарар онон биһиги биир идэлээхтэрбит сахалыы сайаҕас тылынан өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын иһитиннэриэхтэрэ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова. Ил Дархан Айсен Николаев Тындаҕа БАМ сүрбэ биэс сыла болуоссакка БАМы тутааччыларга аналлаах пааматынньыгы арыйыы үөрүүлээх сиэригэр-туомугар кытынна. Аҕа баһылык Саха сирин сайдыытыгар БАМ оруолун бэлиэтээтэ. Кини өрөспүүбүлүкэҕэ тимир суол биир сүрүн транспорынан буоларын тоһоҕолоото. Пааматынньыкка биэс скульптура БАМы тутааччылар, комсомоллар, тимир суолу тутааччылар тураллар. Өйдөбүнньүк уон миэтэрэттэн тахса үрдүктээх. Боруонсаттан кутуллубут улахан монумент ааптарынан Россия скульптора, Россия художниктарын академиятын академига, народнай художнига Салават Щербаков буолар. Хоту уонна ыраах улуустарга уу суолунан таһаҕаһы тиэйиигэ сыллата улахан былааны туруораллар. Быйыл да мөлүйүөнтэн тахса туонна олоххо-дьаһахха туһалаах араас таһаҕаһы тириэрдиэхтэрэ. Уу суудуналара муҥутаан икки аҥаар тыһыынча, ортотунан 500 километр уһуну айанныыллар. Кыһынын 800 тыһыынча туонналаах таһаҕаһы тиэйэр буоллахтарына, сайыҥҥы кэмҥэ мөлүйүөнтэн тахса туонналаах былааны толороллор. Чоҕу, ньиэби, бородууктаны сэттэ сүүстэн тахса уу аала тиэйэр. Өлүөнэтээҕи холбоһуктаах өрүс пароходствотын суудуналарыгар үс тыһыынчаттан тахса киһи үлэлиир. Үлэбитигэр Мукун олус көмөлөһөр. Биһиги аҕыс нефтебазабытыгар кэлэн турар. Мукун биһиэхэ тугу биэрэрий? Мукун нөҥүө бу кэлбит танкердартан биһиги уматыгы принимайдыбыт, ылабыт. Ол ыларбытыгар кини Мукун иһинэн ааһан биһиги хас литре, хас киилэ, хас киилэ уматыгы ылбыппытын барытын көрө олоробут. Хас биирдии хардыытыгар хаҕалыныаҕыттан бүтүөр дылы барытын көрөбүт. От ыйыгар биир нэдиэлэ иһигэр өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн түөһүкүннээһиҥҥэ 46 холуобунай дьыаланы көбүттүлэр. Ол иһигэр Дьокуускай куоракка эр дьон 2005 сыл төрүөх уолу кырбаатылар, итиэннэ эдэр киһини халаан төлөпүөнүн уурдулар. Ааспыт нэдиэлэҕэ куйаар ситимигэр сүүрбэ киһи түөкүттэргэ албыннатан 26 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы былдьатта. Саамай элбэх үбү силиэсэр идэлээх киһи сүтэрбит, хара санаалаах дьон кинини инвестициянан дьарыктанарга угуйан албыннаан 3 мөлүйүөн 6 сүүстэн тахса солкуобайы сойбоппуттар. Маны сэргэ түөкүттэр Центробанк, ФСБ, МВД үлэһиттэрин аатыттан эрийэн, 9 киһиттэн барыта 12 мөлүйүөн 700 тыһыынча солкуобайы иҥэриннилэр. Икки медицина үлэһитэ, икки аҕа саастаах киһи, икки үлэтэ суох киһи, орто үөрэх преподавателэ, силиэсэр, суоппар, урбаанньыт уонна да атын дьон эмсэҕэлэммиттэр. Бу нэдиэлэ хаамай элбэх харчыны слесарь идэлээх киһи сүтэрбит. Кини түөкүттэргэ инвестициянан дьарыктаныаххын сөп диэн албыннатан 3 миллион 600 тыһыынчаттан тахса солкуобайы ыыппыт. Түөкүттэр уопсайынан дьону инвестиция дьарыктанан харчы өлөрүөххүтүн сөп диэн алта киһини албыннаабыттар, кинилэр 10 миллион 800 тыһыынча солкуобай кэриҥэ сүтэрбиттэр. Тоҕус киһи түөкүттэр Центробаан, ФСБ уонна МВД үлэһиттэр ааттарыттан суоннаабыт түмүгэр 12 миллион 700 тыһыынча солкуобайы ыыппыттар. Бу таһынан дьон госслуга үлэһиттэр ааттарыттан суоннааһыҥҥа, кредит оҥотторорго уонна телеграмҥа бонус ыларга албыннаппыттар. Бу чааска сонуммут итинник, оптуорунньук күҥҥэ үлэ-хамнас ситиһиилээх буоллун. Орто уонна дьоҕус урбаан национальнай бырайыак чэрчитинэн Мин бизнеһим киин улахан дьиэ кэргэҥҥэ кыра бизнес диэн үөрэтэр бырайыагын киин куоракка быйыл үһүс төгүлүн ыытар. От ыйын ахсыс күнүттэн 12 күнүгэр диэри урбаан эйгэтин иһиттэн-таһыттан үөрэтиэхтэрэ сиһилии истэбит-көрөбүт. Бырайыакка уопсайа кэтэхтэн 35 сайаапка киирбит, онтон дьүүллүүр сүбэ сүүрбэтин сүүмэрдээн салгыы түһүмэххэ аһарда. Кыттааччылар биэс күн устата бу хайысхаҕа билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатыахтара, бырайыактарын көмүскүөхтэрэ. Бастыҥ үлэ олоххо киирэригэр 150 тыһыынча солкуобай туттарыллыаҕа. Көрүүгэ араас бырайыактар киирдилэр, ол иһигэр остуол оонньуутун оҥорооһуна, көхтөөх сынньалаҥы тэрийии, дьиэ-уот малын-салын оҥоруу уонна да атыттар. Билиҥҥи бириэмэҕэ туох диэххэ кир-хах обработката, переработката. Ону биһиги кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар сөптөөхтүк, табыгастаахтык били нууччалыы эттэххэ сортировка мусора сөптөөхтүк оҥороллорун туһунан образовательнай оонньуу курдук оҥоро сылдьабыт. Ол оҕолору ол программабытын, ол оонньуубутун буоллаҕына кэлин тиһэҕэр тиийэн детсадтарга кыраастаах оҕолорго пропагандалаатахпытына ол оҕо кэлин улаатан баран бэйэтэ сөптөөхтүк табыгастаахтык дьаһанарын туһугар оннук сыаллаах. Бу күннэр устата кыттааччылар Мин бизнеһим киин уһуйааччы тренердэрин кытта ыкса үлэлэһэн бэйэ урбааны сайыннарыыга саҥа билиини иҥэриниэхтэрэ. Бэйэ дьыаланы ситиһиилээхтик салайар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр ааспыт сыллар кыайыылаахтарын холобурдарынан кынаттанан, саҥа саҕалаан эрээччилэр истэригэр өр кэмҥэ иитэ сылдьыбыт идеяларын бизнескэ кубулутуохтара диэн тэрийээччилэр эрэллээхтэр. Былырыын буоллаҕына Дьокуускайтан сылдьар дьиэ кэргэн кыайбыта бырайыагы. Кинилэр буоллаҕына 100 000 грант ылбыттара. Кинилэр буоллаҕына спортивнай школалаахтар. Ол 100 тыһыынчанан кинилэр буоллаҕына бэйэлэригэр спортивнай школаларыгар инвентарь атласпыттара уонна билигин үчүгэйдик дьоһуннаатык үлэлии сылдьаллар. Петрова Юлия Семеновна, ваш непосредственный преподаватель в течение этих дней. Прошу любить и жаловать. Экономист, магистр экономики, предприниматель с большим стажем. Үөрүүлээх арыллыы дьоро тэрээһинэ от ыйын ахсыс күнүгэр Арассыыйа иһинэн бэлиэтэнэр дьиэ кэргэн күнүгэр мээнэҕэ түбэспэтэ. Дьиэ кэргэн төрдүн бөҕөргөтүү бу тэрээһин биир сүрүн суолтатынан буолар. Николай Федоров, Айыы Сен Семенов. Күндү көрөөччүлэрбит, бары билэргит курдук биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон истиҥ илдьиккитин, эҕэрдэҕитин биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр 894 279 22 62 нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Биһиги манна быһа эфиргэ доргуччу ааҕан иһитиннэриэхпит. Итиэннэ биһи студиябытыгар ыалдьыттар баар буолуохтара. Онно интэриэһиргиир буоллаххытына боппуруостаргытын эмиэ суруйуоххутун сөп. Биһиги ыалдьыттарга ыйытыахпыт. Уонна кыбытык тигиинэн ким эрэ чаппараахтары, паннолары тигэр эбит буоллахтарына, биһиги кэлэр матырыйаалбыт геройа Валентина Федорова сувенир атка киэргэл тигэр эбит. Ол курдук киниэхэ бэлэхтээбит аттарынан мунньан сеттуоҥҥа тириэрпит, итиэннэ барытыгар киэргэл тикпит Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгин төрүттээх Уус Маайа олохтооҕо Валентина Федорова дьарыгын туһунан сиһилии көрөбүт. Саха норуотун үйэлээх үгэһин утумнаан өбүгэ төрүт ииһинэн кыбытыктаах тигиинэн билигин дьарыктанааччы элбэх. Ол курдук уран тарбахтаах иистэнньэҥнэр аттаран тигии кистэлэҥнэрин күн бүгүн толору баһылаатылар, араас үчүгэй чаппараахтары, көбүөрдэри, кыбытык киэргэллээх таҥаһы айан-тутан таһаараллар. Мин бу дьарыгынан дьарыктаммытым 5 сыл буолла. Уус Маайа диэн сиргэ олоробун. Бэйэм буоллаҕына ат сылыгар төрөөбүтүм. Ол иһин буоллаҕына аты сүрдээн сэргэйбин. Аҕам буоллаҕына 54 сыллаахха алгысчытынан тахсан алгыстаабыта маҥан аты миинэн чочуга. Ол иһин буоллаҕына бу 45 сыл культура эйгэтигэр дириэктэринэн үлэлээбитим уонна буоллаҕына уурайан бараммын бу дьарыгынан дьарыктанабын. Чепарактары тигэбин. Уонна бэйэм 300 олбоҕу тигэммин республикаҕа эмиэ олбоҕунан тахсыбытым. Быйыл 100 олбоҕу түгэммин барытын туох баар дьоннорбор, эйгэлэрбэр барытын босхо түҥэтэбин. Ити курдук Уус Маайа улууһун олохтооҕо Валентина Федорова оҥоһуктарын илдьэ дойдутугар Чочуга ыалдьыттаата, үлэлэрин көрдөрүүгэ туруоран улахан сэҥээриини ылла. Кини уус-уран оҥоһук маастара, элбэх быыстапка кыттыылааҕа. Бэйэм бииргэ төрөөбүттэрим, двоюроднай балтыларым, табаарыстарым бары ат бэлэхтииллэр. Улаханы тигэрдээр, конечно, ыарахан. Ол гынан баран били туоҕум буолла, хоббиҥ, ол иһин буоллаҕына үчүгэйдик тигэҕин. Уонна били дьон бэлэхтээбит буоллаҕына, сүрдээх настроениелаахтык, түргэнник тигэҕин. Аттарым барыта тус-туспа чепарактаахтар, хатылаабаппын. Бэйэлэригэр бу холобур маҥан ат турар дөһөп, Ол иһин бээтигэр дьүөрэлэтэн маннык. Бу дойдубар дьэ анаан-минээн кэлэммин быыстапкалыы сылдьабын. Хеттон аттаахпын, бу аҥаарын аҕаллым. Аны билигин 30 аты хайаатахпына 100 атынан икки сылынан ат сылыгар кыттаары бэлэмнэнэ сылдьабын. Валентина Михайловна хас биирдии үлэтигэр сүрэҕин сылааһын иҥэрэн, ис кутун сыһыаран айан таһаарбыт оҥоһуктара ити курдук хатыламмат уратылаахтар, эриэккэс, дьикти эйгэлээхтэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Номнуо WhatsApp нүөмэрбитигэр эҕэрдэлэр кэлэн эрэллэр, ол курдук биир эҕэрдэни ааҕан иһитиннэрэбин. Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, учууталлар учууталлара, Саха сирин методиһа, бочуоттаах бэлиэлэр хаһаайыннара, олоҕун ыччаты иитиигэ анаабыт Лилия Кирилловна Никифорова дьоһуннаах үбүлүөйүн бэлиэтиир Биһиги Бүлүүтээҕи педучилище школьнай пионерскай салаатын төрдүс Г кууруһун 1982 сыллаахха бүтэрбит выпуск истиҥник саныыр кураторбытын өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Лилия Кирилловна өрүү аттыбытыгар сүмэлии-амалыы ситиһиилэрбитинэн киэн тутта сылдьаргынан дьоллоохпут. Төһө да сылаастын биһиги эн тапталлаах устудьуоннарыҥ буоларбытынан киэҥ туттабыт уонна эйигин өрүү үөрдэ сылдьарга дьулуһабыт. Дьиэ кэргэҥҥэр, сиэннэргэр, чугас дьоҕотторгор уонна биһиэхэ бэйэҥ үөрэнээччилэргэр бэлэхтээбит дууһаҥ сылааһа эйигин чэгиэн доруобуйанан олох сырдык үөрүүтүн кыымнарынан угуттаатын. Ис сүрэхтэн махталы кытта Бүлүүтээҕи педучилищены 1982 сыллаахха бүтэрбит тапталлаах төрдүс Г кууруһуҥ эҕэрдэлииллэр. Күндү Лилия Кирилловнаны биһиги эмиэ ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр сүтөгүлүтүө сарсыарда буоллун, онон сарсыардааҥҥы аһылыгын аһыы олорор көрөөччүбүтүгэр аскыт иҥэмтиэлээх буоллун, битэмииннээх аһы аһаан сайыҥҥытыга бу куйаас сайыҥҥа күүстэ-уохта эбиниҥ диэн сүбэлиибин. Онуттан бу билигин куйааспыт сытыылаан турар кэмигэр бука бары дьон барыта сөрүүҥҥэ итиэннэ ууга тардыһар, дьулуһар, элбэхтэ сөтүөлүөн баҕарар. Онтон көҥүллэммэт сирдэргэ элбэхтэ сөтүөлүүрэ эмиэ баар суол. Маныаха тустаах үлэһиттэр рейдэҕэ тахсан дьону ууттан сэрэхтээх буолурга буоларга ыҥыраллар, үөрэтэр кумааҕылары эмиэ түҥэтэллэр эбит. Сиһилии салгыы көрөбүт. Непосредственно вы место арендуете у человека, вот, который... Да, арендуем, ага. Все хорошо. Вы на основе устного соглашения, да? Да, на основе устного соглашения. Дьоҕус палаткаҕа собор диэн ууга устар тэрили арендалыыр ыччакка прокуратура МЧС ГИМ сүлэһиттэрэ бирбиркили кэлбиттэригэр хардары-таары чопчу эпиэт биэрбэккэ хоруйдуур киһини кытта өр кэпсэппэтилэр. А как можно подтвердить, что они сертифицированы? Ну как, именно сертификация должна быть? Просто Ну, вот конечно. эти вот, мы сами вот занимаемся вот сплавами и так далее, мы купили вот жилеты, ну они не мои. Сокуон быһыытынан өҥөнү оҥорооччу докумуоннаах ууга устар тэриллэргэ бэл диэтэр харыстыыр жилетка сертификаттаах буолуохтаах. Сокуон дьонугар уол көннөрү үлэһиппин эрэ диэн хардарда. Туалета нет, все вот так вот, как сами, вот сами по себе. Значит, они могут тут себе все позволить, и залезть, и туда поплыть. И наши ребята круглосуточное дежурство вот на посту номер один, вот стоит вышка. Көҥүлэ суох пляж буолбут 203 дьоҕус түөлбэ анныгар сөтүөлүүр көҥүллэммэт диэн бэлиэ баарын үрдүнэн дьоҥҥо ол мэһэйдээбэт. Сөтүөлүөххэ баһа. Нам баран ол на пляжка бэтиэр дьон ирэр быһыла киддаах диэн. Манна дерьмо. Мана киирдиҥ да уже, манна буду буолабыт. Ата хадar куттамакын да били маннык анал хөтүлүр сир буолбатах били кирдээх буолуон сөп анна пример оннук маннык. Аа хонук фото кытамаппа. Хөтүлүр дьоҥҥо алдьархай аннаабатын туһугар Босфот уопсастыбаннай тэрилтэ кыһаллар. Быыһааччылар дьону үөһэттэн көрө олороллоругар сөптөөх вышканы туруордулар. Бу биһи 203 микрорайоҥҥа уже үһүс сылын үлэлиибит. Икки пост турар манна спасательнай. Бу бастакы пост, онно круглосуточно түүннэри күнүстэри спасателлэр дьуһурстволыыллар. Манна били администрация маны көрөн үчүгэй баайытык эмиэ санкционированный пляж оҥоруон наада. Потому что дьоннор иһин биир хөтөлүөхтэрин наада. Поздно прием. Баһаарынай идэтигэр үөрэнэр Артур Сидоров элбэх киһини ууттан быыһаабыт. Чахчы сөтүөлүүргэ анала суох буолан, дьон баҕарбытынан кутталлаах дириҥ сирдэргэ киирэр. Онон Артур үлэтэ суох күҥҥэ сыламныы турара ахсааннаах. Туохтан барыта туохха хаамыгаабын таһаарыахха наада. Билики ууга сөһөр Даже хаайын түөрэххэ, били оскуөрүн курдук. Баттаҕытын тутуоххуна, батаҕыттан, илииттэн, барытын хаамыгааны берекке таһаарыахха наада. Насколько биир онно дьаажыны онно устун истээнэ лодка да кымарбата уу чачааты чачааты турбута баттаатын солон таһаарбытын лодка. Ото манна уксүн аргыттар эрэ хайыллар. Били уу киирэн чимирэллэр. Билин били манна хаатар чугас аргытлылар. Ол мағын хаваллар ол наша болата. Аргылын маш хаваллар ол наша болата. Роспотребнадзор көҥүллэммит эрэ сирдэргэ хөтүүлүүргэ ыҥырар. Ол курдук Саха сиригэр үс көҥүллэнэр хөтүүлүүр сирдэр бааллар. Дьокуускайга 202 дьоҕус түөлбэҕэ, Бүлүү куоратыгар Оруктаах күөлгэ уонна Мэҥэ Хаҥаласка Хотун Мачча пляжтарга дьон туох да хааччаҕа суох куттаммакка хөтүөлүөн сөп. Көҥүллэнэр сирдэргэ уу уонна кумах Санпин ирдэбилигэр эппиэттиир бары условия баар буолуохтаах. Ол бөх быраҕар иһит, уларытарга кабина, олорор сир, быраас уонна быыһааччы пууннара итиэннэ чэпчэтинэр сир онтон да атын. Күн отор куйаас күҥҥэ биллэн турар олус элбэх киһи бу манна 203 аччыгый түөлбэҕэ аллара киирэн сөтүлүүллэр. Биллэн турар бу пляж буолбатах, онуттан ГИМС үлэһиттэрэ, быыһыыр сулууспа уонна прокуратура манна кэлэн бэркэлиир. Бу маннык курдук сааптар эмиэ дьоҥҥо уларсаллар харчыга. Ону прокуратура төһө этэргэ үчүгэйдик үлэлии туралларын сертификаттаахтар дуо уонна турар сирдэригэр арендалаахтар дуо диэн онтон атына бартын көрөр уонна бу манна эмиэ лодкалынан дьону хатаалаталлар былаах сыһыахпын сөп онон эмиэ баран кэпсэ тураллар уопсайынан маны кирдэргэ биһиги сөтүөлээмэн диэн сүбэлиибит тоҕо тойдаххына уонныгар туох баарын билбэккин дириҥ буолуон сөп кирдээх буолуон сөп онуттан анал эрэ сирдэргэ сөтүөлээн диэн этэбит өйдүүбүт куйаас киһи өтүлүөн баҕарар ол эрэнтэн үчүгэй пляж булун эбэтэр бассейны туруорунун Дьулус Иванов, Георгий Григорьев, Саҥа күн, Дьокуускай. От ыйын иккис өрөбүлүгэр, ол эбэтэр бу от ыйын 14 күнүгэр дойдубутугар балыксыт күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу күҥҥэ анаан дьэ туох тэрээһин былааннанарын биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Саха Республикатын экология, айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтин балыктааһыны тэрийии уонна сүрүннээһин салаатын салайааччыта Прокопий Кириллин уонна Уус Дьааҥы улууһун Куоҕастаах община бэрэссэдээтэлэ Туостаах Дохсун Хоноҕор уола. Үтүө сарсыарданан. Дьэ кэлэн иһэр балыксыт күнүнэн киэҥитин эҕэрдэлиибин уонна дьэ туох тэрээһин ыытыллара былааннанарый? Аха, үтүө сарсыарданан бу от ыйын 13 күнүгэр эбэтэр субуотаҕа күрүчүөгүнэн балыктааһыҥҥа Табагинскай мыыска күрэхтэһии буолар. Оннуттан былырыын былырыын саҕалаабыппыт инник тугу күрэхтэри. Үчүгэй баатык түмсүүлээхтик тэриллибитэ. Аны быйыл эмиэ кэтэһэбит. Элбэх киһи кыттыа диэммит. Свободнай, төлөбүрэ суох. Ким баҕалаах кэлэн кыттыан сөп. Кыратыттан кырдьаҕаһыгар дири. Туох да хааччаҕа суох. Спиннинг эбэтэр күөгүнэн кэлэн балыктыаххытын сөп донканан. Ити буллаҕына тэрийэр тэрилтэлэрбиттэн айылҕа харыстабыл министерствота Росрыболовство Аҕа Сиринээҕи салаатын уонна Главрыббот диэн учреждение федеральнай уонна Институт рыбного хозяйства диэн тэрилтэ. Уонна эбии биһи тэрээһиммитигэр кыттыһаллар Ассоциация рыбохозяйственных предприятий диэн баар уонна былырыын тэриллибит Федерация рыболовного спорта Республики Саха Вячеслав Бродников. Кинилэр кытталлар. Ол иһин тэрээһин күүстээх үчүгэй уровеньга ыытыахпыт диэммит эрэнэбит. Хассы да тоҕус аҥаартан регистрация хааланар, уон аҥаарга дылы. Уонна 11 чаастан күрэхтэһиибит саҕаланыаҕа. Күрэхтэһии быыһыгар мастер-класс буолар балыктааһыҥҥа федерация ыытар. Уонна туох викториналар буолуохтара. Уоннатан үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыы буолар. Ол балык күрэхпит. Бу викторина буолар диэтинди. Викториналар холобура балыкка сыһыаннаах ыйытыылар буолаллар дуу, эбэтэр атын темалары эмиэ таарыйабыт. Ото уопсай айылҕа харыстабылын тематыгар бартыгар. Сөп. Онтон бу дохсун дьэ Дьааҥы улууһун куоҕастаах община бэрэссэдээтэлэ буоларын быһынан дьэ общинабыт туһунан кэпсиэххэ Общинабын 2 тыһыынчалаахха туохтаммыта. Тэриллибитэ? Тэриллибитэ. Мин буоллар 10 сыллаахха ылбытым общинаны. Балыгынан дьарыктанабыт, балыктыыбыт, разрешениебытын таманталабыт кэлэр. Онон баччаттан баччаҕа дылы диэн көҥүллээх буолар. Ол сиргэ балыктыыбыт, ол бэриллибит сиргэ. Балыкпытын ряпушка, чыыр, муксуун, сиик уонна туу балыктыыбыт. Көҥүлүнэн бэриллибит туу балыктыыбыт. Наһаа үчүгэй дии. Онтон холобура бу хас биирдии киһи таҕыста даҕаны ханнык баар сиргэ тиийэн балыктыыр кыахтаах түбүтэр туох уопсайынан хааччах баарый балыктыырга? Онно именно көҥүл биэрэллэр. Көҥүллээх буоллахха балыктыыгын. А так дэриэбинэҕэ олорор дьоннор мантан маныаха балыктыыр сирдээхтэр бэйэлэрэ. Ону көҥүллэнэр. Сииллэр для пропитания дэнэр. Эбии этиэҕим иннэ Хаха эригэр буллаҕына тыһыынча учаастак бар балыктыыр тыһыынча штука. Ол быыһыгар буллаҕына 500 күөл курдук, 500 аҥара күөл, аҥара өрүскэ. Ону барыта сыстан тураллар дьоҥҥо. 170 пользователь бар биһиэхэ Хаха эригэр, ол да тэрилтэ. Общиналар, кооперативтар, ИП-лар даҕаны бааллар. Онно кинилэр була промышленнай балыктааһынан дьарыктаналлар. Ол эбэтэр балыктаан бараннар ол суутугар атыылааннар олороллор. Основном хоту дойду олохтоохторо ити. Онтон бу холобур атыыга тахсар курдук ханнык улууска үксүн дьон балыктыырын ордороруй? Ото бу хаамай передовой улууспут Усяна биир передовой Булун улууһун кэнниттэн элбэх объем балыктыыр тыһыынча тоннаны кэриҥин балыктыыллар сылга. Основной объемнара туох буолар күндүөбэй ряпушка эппитин курдук. Онтон холобура бу балыктааһыҥҥа көҥүл ылабыт диэтибитти. Көҥүл ыларбытыгар туох нааданый? Көҥүл ыларга ата ылар киһи кэпсиирэ буолла. Көҥүл ыларга мантан кэлэн туох ылабыт, арыс туох биэрэллэр. Туох Көҥүл биэрэллэр. Көҥүл ыларга көҥүл биэрэллэр диэбит курдук. Аны манна кэлэн ана заявкалаһан заявкалаһан ылабыт. Аны квотаны маны выделяйдылар сылайа. Бачча квотаны. Оны кыайар кыайар буолуп кыайар квотабытын биэрэллэр. Холобур ол көҥүлбүтүгэр сурулла сылдьар дуу, ханнык балыгы хабыахтааҕым, тутуохтааҕым сурулла сылдьар. Сурулла сылдьар буолар, баччаттан бачча киилэ диэн. Ону хайа баҕар киһи тиийэн ылар кыахтаах мин холобура балыктыахпын наһаа баҕарабын, уонна көҥүл ылыахпын баҕарар буоллахпына тиийэбин дуу, эбэтэр миэхэ туох условия баар буолуохтаах. Anta суобугуни туох баара булуо да. Иннэ буллаҕына туох маннык диэххэ наада. Промышленнай балыктааһыҥҥа диэн атыыга диэн туспа квота бар. Уонна бу бэйэ сииргэ диэн любительскай балыктааһын диэн буолар. Эн мин холобура баран балыктаар удочкаларындахпытына онно көҥүлэ суох босхо любой өрүскэ күөлгэ мин күөгүнэн уонна спиннингинэн балыктыахпын сөп. Ол да күрүчүөгүнэ. Онно буллаҕына главное туох ирдэбилэ диэн суточный норманы тутуһуохха наада. То есть холобура собобутугар 205 штука күҥҥэ. Онтон тахсыахтаах. Сордоҥҥо ханна эрэ 5 штука буолуохтаах күҥҥэ. Онтон тахсыахтаах. Итинник видтарынан норма бар. Балыктааһын быраабылатын иһигэр. Онтон ол норманы холобур хантан билсэбити, ханна тиийэн ылыахтаахпытый, биһиги көрөөччүлэрбит интэриэһин киллэрэр. Ити балыктааһын быраабылата буллаҕына Минсельхоз России 347 нүөмэрдээх прикаһынан бигэргэтиллибитэ. Нууччалыы эттэххэ правила рыболовства для Восточно-Сибирского рыбохозяйственного бассейна диэн ааттаах. Сайтпытыгар баар, биһи айылҕа харыстабылын сайтыгар. Ол таһынан буллаҕына, ити билиҥҥи интернет кэмигэр буллаҕына ити нүөмэринэн 347 нүөмэрдээх приказ Минсельхоза диэтэххитинэ булан таһаарыыга телефоҥҥа. Ону көрүөххүтүн сөп. Ити балыктааһын быраабылата основной требованиялар барытын инньэ бааллар. Хайда балыктыыр, төһөнү балыктыыр, ханнык кэмҥэ балыктыыр барытын сурулла сылдьар. Оттон билиҥҥи туругунан дьэ бу Дьокуускай куорат олохтоохторо холобур да ким дьулу э дохсун дьэ ханнык балыгы ордорон сииллэр эбитий дии саныгыный бэйэн тус бэйэн В основном ряпушканы чигир сииллэр. Сииллэр эбит. Чигир ряпушка. Балыгы барытын сииллэр буолар. Манна ярмарка ала уочара буолааччы. Ряпушканы тулааһыныгар. Күһүн где-то октябрька кэлэр бытта. Харабылла кэл харабылна. Сибиэһэй балык. Дьэ олох маны истэ олороммун хадара балык сиэхпин наһаа баҕардым. Дьэ тоҥ балыгы кыһан, араас астаан дьэ балык сиэхтэрин баҕарбыттара буолуо биһиги күндү көрөөччүлэрбит эмиэ. Онон дьэ бу кэлэн иһэр балыксыттар күннэринэн биһиги көрөөччүлэрбитин эмиэ эҕэрдэлиэххэ. Антон барыгытын баҕалаах дьону 13 от ыйын 13 күнүгэр ыҥырабын Табагинскай мыыска кэлэн күрэххэ кыттын, дуоһуйун, айылҕаны кытта ситимнэһин уонна буллаҕына туох кэлэн иһэр балыксыттары хас биирдии балыкка сыһыаннаах дьону эҕэрдэлиибин. Кэлэн иһэр балыксыт күнүнэн. Эҕэрдэлиибин неме барыларын Саха Республикатын дьонун балыксыттары балык Балыксыт күнүнэн дьэ барыгытын эҕэрдэлиибит. Оттон сайын хас биирдии киһи хайаан даҕаны балыктыыр буолуохтаах, спиннингныыр, күөгүлүүр, баран дьэ өрүскэ дьиэ кэргэттэрин кытта сынньанар, доҕотторун кытта сынньанар буолуохтаах. Ол курдук дьэ биһиэхэ күндү ыалдьыттарбытыгар махтал, кэлэн иһэр балыксыт күнүнэн өссө биирдэ эҕэрдэлиибит. Бу тэрээһиҥҥит үрдүк таһымнаахтык ааһарын туһугар элбэх дьонноох, дьэ элбэх дьон кэлэн кытыннын, кыайыы-хотуу үктэллээх дьэ бу үөрэн-көтөн тарҕастыннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Уонуттан күндү көрөөччүлэрбит өссө даҕаны биһиги студиябытыгар ыалдьыттар бар буолуохтара. Онон күөх экрантан тэйимэҥ, биһигинниин бииргэ буолун, WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйун, истиҥ илдьиккитин ыытын, биһиги хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. 8 94 279 22 62 нүөмэргэ суруйуҥ. Үтүө сарданан бу чааска Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Дьиэ кэргэн таптал уонна бэриниилээх буолуу күнүгэр Национальнай библиотекаҕа биэнсийэ уонна социальнай страховка фондата аһаҕас аан күнүн ыытта. Үлэһиттэр нэһилиэнньэҕэ социальнай өйөбүллэри билиһиннэрдилэр, үгүс киһи биэнсийэ федеральнай ийэ хапытаалын, биэнсийэлээх дьон сынньалаҥын ороскуотун толуйуу, кэлим босуобуйа, больничнай тула араас ыйытыылаах тиийдилэр. Ону сэргэ өрөспүүбүлүкэтээҕи Ис дьыала министиэристибэтэ куйаар ситимигэр төлөпүөнүнэн түөкүннээһинтэн сэрэхтээх буолуу, харыстаныы туһунан кэпсээтэ. Бу үлэлиир дьон бээлэригэр бээлэрин личный кабинеттарыгар пенсионный фонд сайтынан киирэн выписка хакастыахтарын сөп. Выписка из индивидуального лицевого счета диэн застрахованного лица. Ол выпискаҕа кини үлэлээбит үлэлээбит тухары бириэмэтигэр ыытыллыбыт страховой взностар көстөллөр. Ол страховой взностарынан гражданин бэйэтин кээмэйин размерын суоттаан көрүөн сөп. Уонна ол личный кабинекка калькулятор размера страховой пенсии бар. Онно же примерно хас сылынан, онно примерно хас размердаах пенсия тахсан сөбүй диэн онно көстөн турар. Улуустарга хаһаайыстыбалар Бөтүрүөп күнүн кэннэ көхтөөхтүк оттуу киирээри бэлэмнэнэллэр. Хатас нэһилиэгэр Петровтар биир улахан бааһынай хаһаайыстыбанан ааттаналлар. Отучча хороҕор муостаахтарын уонна тоҕуһуонча сылгыларын кыстыгы туораталларыгар бу сайын аҕыһуонча туонна оту кэбиһиэхтээхтэр. Кинилэр Ой-Бэс диэн сиргэ сайылык оҥостон, ынахтарын ыллар, атын да дьиэ кыылларын иитэллэр. Онтон оттуур сирдэрэ өрүс арыытыгар баар. Ыал аҕа баһылыга Егор Петров кэпсээбитинэн, ходуһаларын намыһах өттө син үүммүт, сорох өттө курааннаабыт. Техникам үс, икки Беларусь кытта биир лобол трактордаахпыт. Ротор косилкалаахпыт, онтон олох былырыын буппут сылдьар буолла ааҥатык. Хаптаа син ол бэһээ киһин кыра-кыралаан кэлэр, баа. Баа син бу куорат чугас буола син көстө. Биһиэнэ оттуу сибит үрдүк арыыка бу курдук дойду. Аны ол бу сирэ намыһах сирдэр иһин үүммүт буолтаат. Киин көрө иликпин. Уран тарбахтаах иистэнньэҥнэр аттаран тигии кистэлэҥин күн бүгүн толору баһылаатылар. Араас үчүгэй чаппарааҕы, көбүөрү, кыбытык киэргэллээх таҥаһы айан-тутан таһаараллар. Онтон Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгиттэн төрүттээх Уус Маайа олохтооҕо Валентина Федорова ат киэргэлин тигэр. Валентина Михайловна ат сувенирдарын мунньан сэттэ уоҥҥа тириэртэ. Итиэннэ онно барытыгар киэргэл тиктэ. Бу сайын кини оҥоһуктарын илдьэ дойдутугар Чочуга ыалдьыттаата. Үлэлэрин көрдөрүүгэ туруоран улахан сэҥээриини ылла. Уус-уран оҥоһук маастара элбэх быыстапка кыттыылааҕа буолар, хас биирдии үлэтэ хатыламмат уратылаах, эриэккэс дьикти эйгэлээх. Мин бу дьарыгынан дьарыктаммытым 5 сыл буолла. Уус Маайа диэн сиргэ олоробун. Бэйэм буоллаҕына ат сылыгар төрөөбүтүм. Ол иһин буоллаҕына аты сүрдээн сэргэ сэргэйбин. Бэйэм бииргэ төрөөбүттэрим, двоюроднай балтыларым, табаарыстарым бары ат бэлэхтииллэр. Улаханы тигэрдээр, конечно, ыарахан. Ол гынан баран били туоҕум буолла, хоббиҥ, ол иһин буоллаҕына үчүгэйдик тигэҕин. Уонна били дьон бэлэхтээбит буоллаҕына сүрдээх настроениелаахтык, түргэнник тигэҕин. Аттарым барыта тус-туспа чепараактаахтар, хатылаабаппын. Хэттон аттаахпын, бу аҥаарын аҕаллым. Аны билигин 30 аты хайаатахпына 100 атынан икки сылынан ат сылыгар кыттаары бэлэмнэнэ сылдьабын. Хасырдааҥы соломмут итинник, үүммүт күн ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун. Көрөөччүлэрбит WhatsApp нөмербитигэр сүрдээх интэриэһинэй сонуннарын, эҕэрдэлэрин ыыта тураллар. Ол курдук биир сонуммутун ааҕан иһитиннэрэбит. Сылын ахсын Муома Соболоох нэһилиэгин агро оскуолата күргүөмүнэн оттуу тахсаллар эбит. Быйыл даҕаны ол сиэринэн бастакы охсууга олус үчүгэйдик тэринэн сырыттылар. Бу күн оскуола далбардара баай сандалы тэрийэллэр, хас биирдии охсооччуга бэлэх туттараллар. Бу тэрээһиҥҥэ норуот айымньытын дьиэтэ туспа омурҕаҥҥа диэн программалаах кыттыыны ылла. Ол курдук бастакы омурҕаҥҥа сайын кэлбитин уруйдаан сиэр-туом ыыттылар, көхтөөх охсооччулары эҕэрдэлээн ырыа, үҥкүү көрдөрдүлэр. Иккис омурҕаҥҥа охсооччуларга күрэҕэ ырыа биллэрин Ырыа күрэҕэ биллэрилиннэ, ол курдук дьүүллүүр сүбэ түмүгүнэн Хабаров Борис кыайан дьонун-сэргэтин сөхтөрдө, кыттааччылар бары сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Ходуһаҕа хотуурдар тыастара, халадаай былааччыйалаах далбардар, түптэ унаар буруота, тумул кэрэ хартыыната киһи эрэ сүрэҕин Сүргэтин көтөҕөр үтүө күн ааста диэн Муома Соболоох нэһилиэгин олохтоохторо сүрдээх үчүгэй сонуннарын ыыппыттар наһаа үчүгэй. Уонна күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин студиябытыгар ыалдьыттаах олоробут. Бу оттон хас биирдии киһи бур-бур-буруо таһааран, ыал буолан, дьиэ туттуон баҕарар санаалаах буолар. Ол курдук, оттон биһиэхэ бүгүн кэпсии-ипсии кэллэ. Бу Саха Нордснав компания салайааччыта Меркурий Иванов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, дьиэ тутуутун туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Дьэ, элбэх матырыйаалы туһанан, араас ньымаларынан дьэ, дьиэ тутталлар. Сүрүннээн оттон каркас уонна сип панеллэри туһанан дьиэлэри билигин тутталлар. Онон дьэ, бу каркас оҥоһуу дьэ араастаах буолар. Ол туһунан сиһилии биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха. Дороолорун. Оттон кылгаста кэпсээтэххинэ, сип панель уонна каркасный дьиэ икки иккини гына аҥаардыахха сөп. Сип панель ол аата каркасный панельнай дьиэ бэлэм панеллэринэн сип панеллэринэн оҥоһуллар. Вот оннук гынан любой тип фундамент талыахха сөп уонна оттон ньымата диэн бэйэ-бэйэлэрин кытта хаптаһынан, брусогунан холбоһон уонна ис-тас өттө обшивкаланар. Ото каркас дьиэ дьиэ ол аата кини основатыгар несущий каркас баар буолар. Эмиэ ол курдук любой фундамент туттуохпутун сөп уонна отделочный материалы любой ис-тас өттүн любой материалы туттуохпутун сөп. Оттон холобур сыанатын ылан көрдөххө, каркас сыаналаах буолар дуу, сип сыаналаах буолар дуу? Манна каркас дьиэ арый сыаналаах буолар, 100% примерно. Тоҕо диэтэххэ кини теплоизоляционнай материаллара арый сыаналаах ураты буолар. Ол аата холобур каркаһынан дьиэ тутуннахха арый сылаас буолар. Эрэллээх буолар. Эрэллээх буолар. Онно утеплителлэрбит биһиэхэ базальт, мин-плита, либо эковата диэн материалы туталлар. Ону киһи уже бэйэтин бюджетынан уонна бэйэтэ туох материал сөбүлүүрүнэн туттуон сөп. Онтон мин билэрбинэн бу сип панелларынан дьон үксэ сайыҥҥы дьиэни туттар дии. Онтон каркаһынан кыһыҥҥы дьиэни тутталларыгар эрэллээх буолар. Аха, каркас дьиэ биһиги строительный фирмабытыгар экаватынан основном утепляйдыбыт дьиэбитин. Ону ол материалбыт олох эрэллээх, сылаас буолар. Ол иһин кыһын минус биэһинэн үчүгэйдик тулуйар. Наһаа үчүгэй дии. Холобур, бу хаартыскаларга көрдүбүт сүрдээх кыраһыабай дьиэлэри, уонна ити дьиэлэри иһи тутан биэрэн өссө уунан уунан хааччыйаҕыт. Аха, ис ис уутун, уотун барытын хааччыйабыт. Вот, оны тыл каркас дьиэҕэ үчүгэй диэн ис өттүн, дьиэ ис өттүн гипсокартонунан квартира курдук полностью отделкалыахха, по дизайн проект оҥотторуохха сөп. Ол хаама үчүгэй улахан преимуществота. Вот. Онтон холобур бу дьиэлээх дьон, дьиэ туттаары сылдьар дьон интэриэһиргээбиттэрэ бу дьэ бу каркааһынан бэйэм да туттар кыахтаахпын дуу, бу тутуу компанията суох, оннук киһи туттар кыахтаах дуо? Оттон хаҕа норуода мындыр буолан, оттон үчүгэй уол буоллаҕына, диэтэххэ төбөлөөх уол инженер уол буоллаҕына туттуон сөп. Вот, только оттон бастатан туран проект оҥотторуохха наада. Аха, биһи климатический условиятыгар тымныыга утарсар үчүгэй проект наада. Ол проегынан көрөн киһи бэйэтэ туттуон сөп, но фирмаҕа туттарар ордук. Тоҕо диэтэххинэ, туох баар рискаларгын бэйэҕиттэн ылаҕын, уонна то гарантиялаах буолаҕын буллаҕа дии. Вот, ну, гарантияны уже дьиэҕин уоккун барытын хааччынан олорор киириэххэр дылы фирма эйиэхэ уже барытын оҥорон көннөрөн биэрэр. Оннук. Тутуу компаниятыгар сакаастаатахтарына, холобур, ымпыгар-чымпыгар тиийэ бартын тутан биэрэллэр, ол бириэмэҕэ эн атынынан эмиэ дьарыктаныаххын сөп буоллаҕа дии. Оттон бу көрөөччүлэрбит интэриэһиргээбиттэрэ буолуо, быһа холоон дьэ сыаната хайдах буоларый? Отон сыаната эмиэ квадратураттан барыта индивидуальный расчет оҥоробут. Тоҕо диэххинэ биир капитальный стенэн, фундаменын тиба хайдаҕый да, ол барыта эмиэ учаастакыттан хайдах учаастагын бар косогор буоллаҕына отсыппата элбэх буолуо, фундаменын ханныгы таларгыттан, отделочный материалгыттан эмиэ тутулуктаах, барыта бюджеттан тутулуктаах. Биһи, например, билиҥҥи Ситуация Дьокуускай куоракка то биһиэхэ бу ипотека диэн баар, 6 миллионнаах, ону учаастак сыаната олус ыараата. Үс, үс аҥаар миллион буолла гаастаах, уоттаах учаастак. Ол иһин үс аҥаар 4 миллионтан хаҕалаан биһи дьоҥҥо бюджеттары уже хабар курдук подбирайдаан площадын, планировкатын барытын сүбэлээн-амалаан биэрэбит. Онтон билигин бу эдэр дьон даҕаны, уопсайынан дьиэ туттар дьон ханнык түөлбэҕэ дьиэ учаастак алалларын ордороллоруй? А то билигин эдэр ыччат тон сразу эмиэ этэргэ дылы Покровский тракт диэки көрөллөр, Тысыын Айхал диэки көрөллөр, тоҕо диэххинэ тон уоттаах уонна гаастаах дьиэни учаастагы талаһатыыллар. Тоҕо диэххэ сразу оттон туттан баран киирэр курдук. Вот. Ото сорох учаастактарга эдэр ыччат на перспективу туттар, газ киириэ диэн, хайыа диэн. Ити, например, Тускул микрорайон баар, онно эмиэ дьон бэйэ дьиэ тутта сылдьар билигин. Өссө даҕаны учаастак элбэх курдук. Вот, только ыһынабыт ыараата. Вот. Холор бу каркааһынан, сип панелинэн өссө атын ньымалар эмиэ туһанаргыт буолуо. Уопсайынан дьиэ. Уопсайынан дьиэ тутуутугар. Дьиэ тутуур биһиэхэ основной ол брус, профилированный бруһунан тутабыт. Вот, то онно быйылгыттан ол эмиэ таас дьиэ тутан хаҕалаатыбыт. Таас дьиэлэргэ тон пока заказ аҕыйах, вот, но ыһыына ыараан, ол иһин дьон аҕыйах дьон олохтолор. Холобур, бу таас дьиэ тутуутугар биллэр суол бу сыаната ыарахан буолар буолаа дии. Каркастан, сип панельтан хас бырыһыан үрдүк буоларый? Оттон үчүгдүк чэ икки төгүл диэххэ сөп сип панельтан. Минимум икки төгүл сип панель диэттэн ыарахан буолар. Таас дьиэ биллэн турар оттон бу уот, уу да өттүнэн эрэллээх буолар быдан. Аха, эрэллээх буолар. Таас дьиэ тутааһыныгар ньымата диэн били бастаан тутан туран хирбитин үөрэтэбит. Изыскание оҥоробут. Изыскание оҥороммут на основании отчета уже биһи проектирование оҥоробут. Ону таас дьиэҕэ лучше свайный фундамент туттар, либо монолитная плита железобетонун туттабыт. Онно уже ыһыыната гын быдан тэбэр. Сөп. Онон бу саҥа дьиэ туттаары, учаастак ылаары сылдьар дьоҥҥо бу баҕа санааҕын тиэрт. Оттон барыларыгар баҕарыам этэ, оттон туттааччыларга набраться терпение, нууччалыы эттэххэ Вот, уонна оттон фирманы таларгытыгар үчүгдүк токкуйдуоххутун наада, иһит тугу баҕа санааҕытын кинилэр таайаллар духуохтуу диэби курдук. Уонна оттон Барыта табыллан истэ. Дьэ, Меркурий Захарович бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Биһиги көрөөччүлэрбитигэр сүрдээх интэриэһинэй уонна туһалаах иһитиннэриини кэпсээтибит, ипсээтибит. Дьон билигин бары бэйэтэ дьиэлэниэн, уоттаныан баҕарара ол кистэлэҥ буолбатах, саамай сөптөөх суол буолар. Онуттан дойдубутугар быйыл дьиэ кэргэн, таптал уонна бэйэ-бэйэни бэйэ-бэйэҕэ бэриниилээх сыһыан күнүн чэрчитинэн бэҕэһээ Дьокуускай куораппыт олохтоохторо ийэ, аҕа уонна оҕо буолан киин уулуссаҕа сэлэлээн хаамтылар. Ол туһунан сиһилии кэлэр материалга көрөбүт. Дьиэ кэргэн, уопсустуба тулхадыйбат төрдө. Омук сайдыахтаах, инникилээх кэскилэ. Дьиэ кэргэн хайдах туруктааҕыттан, кини хайдах дьаһанан олороруттан бүтүн норуот олоҕо тутулуктаах. Онон от ыйын ахсыһыгар дьиэ кэргэн таптал уонна бэриниилээх буолуу күнэ бэлиэтэнэр. Бу күҥҥэ анаан сылаас көрсүһүүлэри ыытарга, истиҥ иһэрэх санаалары үллэстэргэ уонна чаҕылхай ахтыылары саныырга табыгастаах. Манна анаан Дьокуускай куорат олохтоохторо ийэ, аҕа уонна оҕо буолан киин уулуссалар устунан сэлэллии хаамтылар. Бу маннык үчүгэй баай колясканы оҥорорго туох идея биэрбитэ эһиэхэ? Биһиэхэ тон хахы ыла буоламмыт таптыыр, улаханнык убаастыыр маспытын, аал луук маспытын оҥороммут бу бу бастакытын бастакыбытын конкурска кытта кэллибит бу маннык конкурска. Хэттэ кыталыктарбытын оҥордубут туох баарынан аал луук мас хайдах бэйэтин баарынан оннук оҥоро сатаатыбыт. Бу маннык колясканы оҥорорго төһө элбэх бириэмэ бараммытай? Бириэмэнэн улахаттан 2 күн курдук буолуо. 2 күн курдук аха. Хас биирдии ыал тапталы, өйөбүлү, өйдөбүлү бэлэхтиир бигэ кириэппэс буоллун диэн биһиги бары баҕа санаалаахпыт. Бу күн чугас сыһыаннаһыы суолтатын уонна бэйэ-бэйэтигэр үтүө санаабытын өрө көтөҕөр. Биһиги Чурапчы улууһуттан кэлэһэдьэбит Хайахсын нэһилиэгиттэн Оконешниковтар диэн ыалларбыт. Николай Афанасьевич уонна Мария Еремеевна диэн. Бииргэ олорбуккут, ыал буолбуккут төһөр буоллай? Биһи бииргэ олорбуппут биэһин биири сылыгар барда. Биэһин биири сылыгар барда. Бииргэ өйөһөн өйдөһөн өр сыл олорбуппут, онтубут биһи наһаа өр олордубут дии санаабаппыт. Онуттан үс оҕону төрөтөн, ыал оҥорон, сиэннэнэн олордохпут дии. Ол буолла биһи успехпыт диэн. Бэйэ-бэйэни ытыктаһан. Уонна идэбитинэн үлэлээн иккиэн оскуола учууталларабыт. Отон биһиги олорбуппут диэн бэйэ-бэйэни ытыктаһыы буолар сүрүннээн убаастаһыы. Бу күн хас биирдиибитигэр бириэмэни бииргэ атааран, сыһыаны бөҕөргөтөн уонна саҥа ахтыылары бэлэхтээн ааста. Дьиэ кэргэн туохха да тэҥнэммэт, тугунан да сыаналаммат, сүрэххэ саамай чугас ытык өйдөбүл. Онон иллээх, бигэ туруктаах, чөл олохтоох дьиэ кэргэнтэн кэскиллээх ыччат иитиллэн тахсарыгар баҕарабыт уонна алаһа дьиэҕитигэр ил-эйэ эрэ уйаланнын. Николай Жирков, Алена Иванова, Аисиан Семенов, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр эмиэ үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Биһиги студиябытыгар билигин ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук Леонид Киренский аатынан Амматааҕы лицей директора Дария Захарова, Амматааҕы лицей учуутала Алена Быстрова уонна Саха Республикатын экология, айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэрстибэтин уу сыһыанын уонна экологическай сырдатыы департаменын сүрүн исписэлииһэ Күн сардаҥата бырайыак салайааччыта Нюргуяна Гуринова уонна Төҥүлү орто оскуолатын үөрэнээччитэ Александр Иванов. Үтүө харсарданан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэрэ бу соторутааҕыта экспедиция ыыттыгыт. Ол туһунан бастатан туран көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха. Күн сардаҥата диэн экспедициябытын бу экология министерствота икки сылын ыытар Илин эҥэр оҕолоругар. Онтон биһи маны хаҕалааһыммыт күн экоттан хаҕаламмыта. Ол Бүлүү бөлөх оҕолоругар алтыс сылын быйыл ыытыллыахтаах. Онлайн кыттыһар этилэр Заречный улуустар. Ол кэнники көрдөһөннөр дьэ биһиэхэ экспедицията ыытын диэннэр бастакы экспедициябыт Чычымахха Тааттаҕа буолбута. Наһаа үчүгдүк ааспыта. Онтон эстафетаны бу Амга лицей ылбыта. Алена Быстрова биһитини кытта кэлэн үлэлэһэн, хайдах үлэ барарын көрөн, истэн, наһаа үчүгэй эбит биһи Амма улууһугар ыытыахпыт диэн быйыл түөрдөн түөрт оҕону хабаммыт, сэттэ улуустан оҕо кытынна. Дьэ бу хас хайысхаҕа кытыннылар? 10 учуонай тахсан үлэлээн, Хэтте хайысханнан кытыннылар. Ханнык хайысхалар баалларый? Гидробиология, ботаника, энтомология, орнитология, уу туохтара үүнээйилэрэ, мерзлотоведение, ону оҕолор бэйэлэрэ эрдэттэн уже проектаах оҕолор хорохтор кэлбиттэрэ, хорохтор ол онно булан дьэ битва лекторов оҥорбуппут, ону учуонайдар бэйэлэригэр оҕолору ыҥыраннар бу бии группабытыгар киирин диэн наһаа үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Былырыын Тааттаҕа буолбута, быйыл дьэ тоҕо Амма улууһугар ыытарга сананныгыт? Былырыын бу Алена Вячеславовна Тааттаҕа специально баран көрбүтэ хайдах экспедицияны диэн биһиттон Амма лицея девизпыт олоҥхоттон космос олоҥхоттон сулустарга диэн проектаахпыт. Ол проекпыт чэрчитэ буоллаана маннык үс направлениелаах хайа баҕарар оҕо төрөөбүт дойдутун историятын билиэхтээх, эти аллараа пласт. Онто ортото буоллаана холура оҕо бу олорор кэрэ айылҕатын харыстыы үөрэниэхтээх. Дьэ ол кэнниттэн була лицей буоларбыт быһыытынан биһи олорбут политех үөрэҕи ылаллар. Ол иһин буоллаана ол ону сайдан сылдьан кэлбит оҕолор буола холобура айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыаннаах инженердэр киникитигэр улахан үлэһиттэр буолуохтара диэн эрэнэммит инник проектаахпыт. Ол проект Платон 2007 Мохабе экспедиция сылдьабыт. Араас экспедицияларга сылдьыбыт бу Алена Вячеславовналаах буолла Адонис диэн кулуктаахтар. Онтон саҕалаан сыл аайы бэйэбит оскуолабыт тиһинэн кэнники сылларга буолла бүтүн орто оскуолатын кытта иккиэн холбоон научное лето Амги, Амги, Амга диэн ыытабыт. Онтон дьэ былырыын бу олох ханна республиканскай кыттыаха диэн Алена Вячеславовна баран Тышамаха көрөн кэлбитэ. Ол кэнниттэн дьэ быйыл кыһын быһа бэлэмнэнэн, түөрт семинары ыытан, учууталларбытын кытта кэпсэтэн, массыыналарбытын, ханна түһэр сирдэрбитин барытын тохтооммутуттан бэйэбит оҕолорбут туһугар диэммит бу тэрийэн ыыттыбыт. Онтон дьэ Алена Вячеславовна бу өрөспүүбүлүкэбитигэр бастакы пособие автора буолаҕын биһи билэрбитинэн ол туһунан эмиэ кыратык сырдатыахха. Оттон все уопсайынан ити бэйэ кыраайын үөрэтии, билии, оскуола иһинэн урукку тоҕуһун сыллардаахха национальный концепция баар этэ. Онтон дьэ бу именно география, биология, история хайысханан 2007 сыллаахха учебник пособие оҥоһуллубута. Земля моя Амгинская диэн ааттаах программалаах, бэйэтэ учебниктаах уонна атластаах. Атласпыт балаана иккитэ таҕыста. Бу уопсайынан чинчийии үлэтэ оҕоҕо наһаа наадалаах. Иннэ гынан ити учебникка олоҕуран биһиги именно бу уу үүнээйилэрин, уу экологиятын, хамсыыр харамайдары үөрэтээһиҥҥэ туох буол оллук буолла диэхпитин сөп. Сөп. Уонна оттон ити сэттэ хайысханан биһиги Мээндиги, Абаҕа, Бөтүн, Чакыр, Амма ытык сирдэринэн уонна тон бу нэһилиэккэ наадалаах объектарга сылдьан оҕолор оттон бэйэлэрин билиилэрин кэҥэттилэр, практически именно бу хайдах үөрэтиэххэ сөбүн биллилэр да ити краеведтары кытта көрүстүлэр сөп то уонна саамай сүрүнэ диэн дьэ бу учуонайдары кытта алтыһан хайдах практически кинилэр бу үөрэтиэхтэрин билиэхтэрин аха дириҥэтэн дьону көрдүлэр вот уонна үчүгэй баайы бэйэлэрэ проекттары оҥорон таһаардылар көмүскээтилэр өссө проекттарын аха Будай Александр бу экспедицияҕа сылдьыбыт киһи буоларын быһыытынан саамай тугу сэргээтин? Ханна көһө сылдьарбытын сөбүлээтим, сирдэрин сөбүлээтим. Онно мана барарбытын иһин. Хайаларга тахха дьыппыт, өрүскэ төлөөппүт. Тыаларынан тыаларынан иһин дьыппыт. Оны сөбүлээтим. Оҕолор элбэхтэр, элбэхтэ ордоннум билигин. Наһаа үчүгэй дии, араас улуустан кэлбит оҕолору кытта билистиин, сэһэргэстиин дьэ. Онтон бу хас дьэ ханнык бырайыактары оҕолор сөбүлээн талаллар эбитий? Онон эһиги бэйэҕит көрүүгүтүнэн эмиэ ханнык бырайыагы бу олох чорботон көрдүгүт? Оттон мин була холоро ол бүтэһик көмүтүөр оҕолор үлэлэрин ычыталаабыттар. Онно була араас проект барыта бар. Онтон үрдээн интэриэһинэй үлэлэр такка курдуктар. Оҕолор ба холобура сорох оҕолор үлэ уруккатын үлэһитэр буоланнар халқаабыттар. Холобура ууну үүнээтин үөрэтэр оҕолор бааллар эбит. Аны мерзлота Ити вечная мерзлота биһиги билигин улахан проблема дии. Оҕолор үрдээх интэриэһинэй үлэлэри оҕордулар, гис технологиялары туттаннар. Онно бу самое главное был туох буллаачы. Бу экспедиция самое главное патриотическай тугу дуоҕу иитэр. Оҕо бэйэтин дойдутун таптыахтаах, билиэхтээх, уонна киэн туттуохтаах диэн. Бу экспедиция түмүгүнэн элбэх оҕо научно-практическай конференция ситиһиилэнэр. Олоро буолбатах, биһиги бу эппиттэрин курдук патриотическай иитии уонна буоллаҕына биһи бу экология профессиятын идэтин да биһи оҕолорго үөрэтэбит. Баҕар институт естественных наук киириэхтэрэ, экспедиция улааппыт оҕолор элбэхтэр, бастакы уже ученый тахсан эрэр бу экспедициялартан. Уонна туох диэхпин баҕарабын, бу бииргэ сомоҕолоһон үлэлээтэхпитинэ, образованиелары кытта движение первых, уонна фонд экологической безопасности Дальнего Востока биһа көмөлөһөннөр транспордынан игин олох үчүгэй баадык үлэ тахсар эбит. Бииргэ сомоҕолоһон үлэлээтэххинэ, бу экологическай культура оҕолору иитэрбитигэр, чинчийэр туохха наука биһи оҕолоро сыһыаннаһарбыт наһаа үчүгэй эбит дии саныыбыт. Наһаа үчүгэй дии. Холобур, оҕо бу экспедицияҕа сылдьан элбэх оҕону кытта билсэр, сайдар, үүнэр буоллаҕа дии. Онон бу оскуолабыт оҕолоругар инники бу махталгытын итиэннэ отон сүбэҕитин эмиэ тиэрдиэххэ. Кылгастык. Оттон уопсайынан бу үөрэх салаатыгар да практически наһаа туһалаах экспедиция буолара. Оҕо холобура сатабыла кини именно бары сатабылга барытыгар хайыр холобура сылдьарга, утуйарга аха. Наһаа үчүгэй дии. Махтал күндү ыалдьыттарбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, уонаттан бүгүҥҥү биһиги эфирбит түмүктэнэр. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.